بريكوها أستي نيكوها توزب سور لين لنتو تلغت توبلي شوفي أستي توبلي ولا suur lind on ja oli suur lind tubli oled tubli koer ei ole hullu midagi on ju ei ole nii hirmus hästi tubli oled Tubli tüdruk oled. Jaa, hästi. Väga hästi, Sofi. Väga hästi. Vägi. Suur lind maandus. Nii. Linnuke tõuseb jälle lendu kohe. Ja teeme viimase korra, siis lähme vaikselt ära. Joo, sa oled tubli. Väga hästi. Väga tubli oled, joo. Ei korda sa midagi nirmsest, on ju. Ei pea tõusma, kui tema tõuseb. Ei pea sina tõusma, jah. Hästi. Tubli oled, Sofi.